Ne biliyorsun usta? Şu taşın sonra. Birisini alıyorsun. Adı Duvar. Nasıl duruyorsun? Yaz. Tamam, bir yemek olsun. O da geçen mayonez koysun mu? Yok. Tamam, o ete ekmek olana mayonez koy, öbürlerine mayonez koyma. İçecek de ayırmıyorlar. Bize 3 tane büyük ayran yolla, 3 tane de ufak su. Şimdi bu kadar bir zaman boyu çayı çıkmışsın. Çekici ver. Söyle. Çekiç. Usta bir evlenmek istemiştik, gelmedi. Geçen mayonez koydan bir tanesine mayonez koyunca o bir geçen mayonez koysun. Ya şöyle diyeyim yani, çift ekmek olanlar mayonezsiz, tek ekmek olan onu yiyor.
Hasan Ustam, Müslüm Ustam, ellerinize, kollarınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli izleyenler, Hasan Ustamız kendisi Adana bölgesinde, Müslüm Usta ise Sakarya bölgesinde. Şömine ve barbekü yaptırmak isteyenler kendilerine ekranda görünen telefon numarasından ulaşabilirler. Tekrardan ellerinize, kollarınıza sağlık ustam. Güzel bir iş çıkardınız. Sağ olun. Teşekkürler. Hayırlı olsun. Tekrar başka bir çalışmada görüşmek üzere. Eyvallah.